Sa annad tõenäoliselt uusaasta lubadusi, aga need ebaõnnestuvad. Huvitav, miks? Kui sa oled üle 25-aastane, siis sinu keha hakkab koguma liigset massi umbes 5 grammi päevas. See puudutab mehi, naiste puhul siis umbes 2 korda rohkem. Mis see 5 grammi on? See on umbes 10-sendine münt. Sellepärast keegi eriti oma elu ümber ei korralda. Nüüd teadlased on kindlaks teinud, et inimene vajab oma käitumise muutumiseks suuri eesmärke. Ja need suured eesmärgid on omakorda sellised pühad nähtused, mida ei asuta lahendama mitte kohe, vaid nad paigutatakse mingile erilisele päevale ja aastavahetus on üks selline klassikaline päev. Teadlased hindavad, et umbes pooled täiskasvanud inimestest sõlmivad endaga aastavahetusel lepinguid ja enamus nendest lepingutest puudutavad tema keha. See on kas siis seotud tema liigse kehakaaluga või halveneva kehakuvandi, terviseriskide ja kõige muuga. Ja samuti on teadlased hinnanud, et umbes 9 inimest 10 ebaõnnestuvad oma lepingutest kinnipidamisel ja see on ju õppimise koht. Mida võib õppida 90% inimestelt? Seda, et nad püstitavad liiga suuri eesmärke, nad teevad liiga intensiivset tööd, paigutavad kulutused ettemaksuna, lootes, et see kõik tasub ära. Aga mida õppida nendelt 10%? 10% õnnestujaid tavaliselt demonstreerivad seda, et neil ei ole vaja muud teha, kui see 5 grammi päevas kontrollil hoida, mitte võidelda 5 kilogrammiga. Tee seda sinagi ja sinu lubadused õnnestuvad.